Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y historianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bon tardi, bon tardi, bon tardi. Nos ta back kinan riba Florin Talk. Riba Soppy Mix Studio, e plataforma innovativo di aña 2021. Naturalmente nos ke agradeci nos sponsors nan ku ta hasi full e plataforma aki posibel, ku ta Subway, Swing Masters y Credits. Naturalmente esun ku ta hasi e show aki tambe posibel ta Monarch CPA LLC. Awe nos ta den episode number 16 di Florin Talk. E show no ta bai manera nada y nos ta excited un biaha mas pa tin un otro fascinating guest den nos show ku nos ta bai introduci aki rato, pero naturalmente mi tin ku introduci mi co-host di awe tardi, Jennifer, un feliz atardi pa bo. Sí, nos subi volume. Bon tardi. Nos ta kla, Pele? Ja, nos ta kla. Sí, awe nos tin un tremendo historia ku nos ta bai skucha over di un di e kompanianan mas innovativo i grandi ku nos tin riba nos isla. I ku esei, naturalmente, nos tin nos guest di awe tardi ku ta, nan ta yam'é tin ora Mister Afas, pero su nòmber ta Rotmar Koenraad. Welcome den Florin Talk. Sí, eigenlijk dat je mami tin ora Rotmar. Sí? Sí, thanks, thanks Cheito. Sigur ta un honor pa ta den Florin Talk. Sí, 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 sí. Nos ta, nos excited pa tin, pa bo trece bo, bo storia dilanti. Den e den e podcast di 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 awe tardi. Naturalmente nos tin ku duna un shout out tambe na un di nos co-hostnan ku no ta ei pero e ta den les, p'esei e no por bin e ultimo biaha, pero sigur ku el ta bek ku nos. Arlene, un shout out. Tambe nos tin un shout out eigenlijk tambe pa e miembronan di Kiwanis Club Palm Beach ku mi sa ku ta skuchando i mirando e show di awe nochi, di awe tardi. Dus shout out pa nan tambe. Y naturalmente, sí, Rotmar a point me out tambe que AFAS tambe, full e team ta escuchando pa wak kiko Rotmar ta bin trece dilanti awe. Nos podcast naturalmente ta un, un podcast caminda trece tremendo, diferente informacion over di, di negoshi, entrepreneurs, startups, financing, impuesto, pero tambe nos a papia un tiki tambe di e success stories nan di diferente companianan cu nos tin, nos tin riba nos isla. Y un di nan sigur ta ta AFAS. Mi no ta bay divulga mucho, pero naturalmente nos ta bay par nos ta bay pasa den e historia di di AFAS y su succes ke tin riba e isla, challenges nan cu el a por a encontra su mes. Pero prome ke esey mi ta kere ta importante pa nos sa tambe ken ta Rotmar, right? Dus Ja, ken ta Rotmar? Es un pregunta basta amplio, pero si mi por descubri Rotmar mi lo bisa un persona energetico, sportivo, ta gusta sport enorme, tanto pa wak y haci deporte tambe, pero mas cu tur cos semper alegre. Mi ta un persona Alegria. Alegria. Un persona hopi positivo, of althans bo ta purba di ta positivo. Naturalmente semper bay tur sobra cos por yega, pero si bo tin e standpunt mi ta kere lo bo logra hopi cos. Dus esey ta Rotmar den un nutshell. Den un nutshell. Awo conta nos Rotmar su historia, su educacion, su upbringing, su carrière, su experiencia te cu awor aki. Of con nos prome cu af, te cu prome cu af. No, ok, sigur. Paso, no, mi discortao, paso mi ta kere e ta importante cu nos no ta solamente papia di negoshi, bo sa, di diferente dingen, pero mi ta kere e persona su tras tambe ta cardinal. Dus mi ta kere hopi hende kier sa tambe, bo sa, ken ta e persona su tras, feel un tiki mas close, anto rei nos ta bay delving den e otro topiconan. Dus bo ta un tiki di tur cos ki den e show ei, e number one pet business podcast. Jennifer ta harimi aki. Maar neem pone den mi share, Florin tin dos banda. Si, exactamente. Un bon y un malo. No, ja. Good and better. Ja, correcto. Better and best. Mi ta kere Rotmar, si mi bay back di inicio te awor, mi por bisa bo cu for di mucha tabata un persona, si mi walk back, hopi ambicioso, m'a madura hopi trempan di cu semper m'a pensa cu bo sa bo ta grandi, bo kier haci cosnan bon, anto mi ta kere cu 15, 16 aña, mi ta corda mi tabata traha vakantiejob y eigenlijk voor die curiosidad, m'a skirbi mi prome programa e tempo. Bo prome programa? Si. Ok, Dus, programa den ki sentido? Dus programa. Si, dus mi ta mi ta un persona tiki floho. Anto pa esta zona straño. Si, ta interesante. Si, bo ta bo ta energetico, pero bo ta floho, pero mi ta gusta pensa cos tan facil. Ja? E bo ta floho, ta eficiente. Ja, pero door cu bo ta floho. Dus voor di punto di vista. Anto, voor di momento mi ta sa cu, hey, mi kier haci algo di tecnologia, algo diferente, mi kier haci hende su bida mas facil. Si mi walk back, e tempo mi ta sa, semper mm gewoon un curiosidad, bo ta un opdracht pa haci algo di un vakantiejob y den tempo liber, en bes di bay pa for, bay break, bo ta sinta y experimenta. Anto mi ta corda e compania, e tempo ey, cu ta un compania instancia di gobierno, a usa e sistema. Anto, na momento mi haya 3 aña sigui vakantiejob, te na momento cu mi tabata cla pa studia. Pero esey tabata eigenlijk e motivo pakico m'a drenta e mundo di tecnologia. Pasobra mi tabata ambicioso, di di mucha bo tabata sluiten na computer, mi ta corda den bario e tempo ey bo tin un computer, bo ta bota place to be, tu rende ta seca bo, dus esey ta a drive me, dus voor di young mi ta un hende cu semper a drive su mes basa ariba experimenta y haci cosnan diferente. Dus mi por bisa cu ja, banda di esey ta gewoon un mucha cu ta gusta deporte y m'a keda cu ne. Dus e dos cosnan ta algo cu voor di mucha caba, mi ta papiando di 4 aña, ya m'a sinti cu e direccion mi kier bay. Anto, esey a pone cu dado momento m'a bay studia, m'a cuminsa studia na universidad na Corsou. Mi ta originalmente di Corsou, pero mi tin 20 aña na Aruba. Arubianisa caba completo. Si, ta, cu m'a paga belasting. No, si, dus dado momento, m'a bay cuminsa studia na y m'a ripara cu hopi cu mi kier toch bay na un speed un tiki mas halto of ja, nada contra, gewoon m'a sinti cu mi kier bay explora. Anto mi a dicidi di sigui mi studio na Hulanda na momento ey. Anto m'a switch bay Hulanda. Anto na momento ey Ki parti? M'a studia na Deventer, na Hogeschool IJsland, na Deventer. Out of all places, e tempo ey tabata un destinacion cu mi ta corda, ja, jongen no bay. Pero mas je conscientemente pasobra ya m'a cuminsa caba cu mi opleiding. Y mi di si mi bay den e grupo cu bo ta wordo bay cuminsa, mi ta drenta un otro un vibe. Dus m'a bay cu meta cu mi kier caba mi studio y bin back. Y den e binimento bek. Estudio den kiko, den informatica? Si, si, m'a studia bedrijfskunde informatica. Dus ta un estudio cu ta combina eigenlijk loke mi ta haci te dia djawe. Dus tabata algo gewoon cu a pas perfecto den loke ta awor. Pero e tempo ey practicamente a yega na momento cu bo tin cu studeer af. Anto akinan ta caminda mi a purba algo diferente atrobe. Pasobra m'a bisa na 2001 mi ke studeer af, of 2002 studeer af na Aruba. Ah, ok. Esey ta e otro, e different. Ok. Correcto. Y haci tur cos online. E ta zona facil awendia, pero m'a defende, E tempo, yeah. y m'a defende online, cual tabata algo mester a pidi permiso p'e toen de tijd, mi ta corda cla. Dus ja, mi, si mi wak. Bo ke men defende online, pasobra bo ta na Aruba. Si, dus bo normalmente bo ta defende personal. Dilanti di cos, aha, correcto. Dus mi ta corda cu esey nos a haci online, dus henter un setup na Aruba. Pero con bin Aruba? Wel, esey ta un storia largo. Pero mi ta sigur cu bo por verkorte, toch? Si. Mi ta kere na 97, mi ta corda cla mi a bin Aruba en vakantie, enton toen de tijd mi a bisa un dia mi ke biba akinan. No puntra mi dikon. Ok, just something, un hunch. Si, e tabata gewoon un drive na e momento ey. E universo a duna bo un señal gau. Si, mi ta kere, anto ya, atrobe cosnan diferente. Dus mi a studeer af y dje dia ey ya mi a keda akinan, pero ya, si nos bay nan ta caminda mi a caba mi estudio y practicamente e unico cos cu mi a haci ta bay bek y ruim op tur cos y bin cuminsa traha. Dus mi tabatin manera di bisa bo for di yong hopi fiho kico loke mi ke logra. Right. Determina. Determina. Dus si bo por describi esey ta un determinacion, ta algo hopi fuerte cu ta bin bek den mi personalidad. Mi sa esey cu mi tine, mi ta gusta huzele paso mi ta kere cu si bo tin esey bo por logra hopi cos. Right, no? No tur cos, pero bo por logra hopi cos. Y desde ki tempo bo tata sa cu bo kier a studia informatica for di bo? Bon, mi ta kere n'e momento cu e vakantie job cu a cambia mi pensamento of corta haci mas cla, cu m'a traha mi prome sistema y m'a haci bida di hopi hende na e compania aki mas facil. Mas facil. Toen de tijd mi no por bisa bo con m'a haci'e, pero ta gewoon puro curiosidad. Ami mes ta considera algo hopi apart cu mi ta considera e momento cu mi a bisa cu 16 aña, manera mi caba mi middelbare school, mi ke sigui den un estudio di informatica. Anto e tempo cu bo ta biba na Hulanda, con experiencia tabata ta, pasobra no ta un lugar dus hopi conoci cu hende ta bay studia einan y afo? Mi por bisa bo cu atrobe tur cos ta con madura bo ta, mi ta kere, y con bo por adapta. Mi ta kere mi no ta tin ningun problema pa integra na Hulanda. As a matter of fact, m'a considera un periodo hopi bon, como asina hopi cos. Pero pa mi sa berdad, el a bay asina facil cu de pa integra pasobra mi ta gewoon open pa haci esey. Mi ta kere esey un rol hopi importante. Ok. Awor na Aruba, bo a bin haci bo stage na Aruba. Si. Supone bo a busca un lugar, anto bo ta haya un lugar cu tin algo relaciona na informatica. Si. Ma core tempo, m'a core stage na Elmar. Ah, ok, Si, dus y m'a core stage y esey tambe bay bon, cual uiteindelijk m'a finalisa mi estudio y ora m'a bin back for di Hulanda, m'a cuminsa traha y m'a cuminsa traha como un software consultant. Anto, bo por bisa tempo ey ta mas hasi programa nan tra. Codering, Si, hasi cos tan hopi tecnico. Anto, bo ta ripara cu dado momento bo kier hasi otro cosnan, bo ke ta mas cu cliente. Anto esey uiteindelijk m'a hasi pa hopi aña, m'a traha 10 aña pa un compania, cu dado momento m'a siña hopi y m'a crece, m'a conoce mercado na Aruba. No solamente na Aruba so, pero m'a traha na tur e islanan den Den Caribe, hopi di nan. Y tambe, dado momento, bo a ripara cu esey ta loke bo kier. E traha cu hende y e sistema. Dus haci hende su bida mas facil. Esey ta un cos cu semper m'a haci di momento cu m'a cuminsa traha na 2002. Ok, dus 2002 caba bo ta traha na Aruba, pero obviously bo no a, e tempo ey no tabata AFAS ainda, pero asina mes ya el a cuminsa prepara bo caba pa locual cu ta bay bin, pasobra no solamente den e parti di parti tecnico, pero conoce e mercado, conoce e islanan, y awor ki eventualmente tambe a bin, y ora ey e otro oportunidad. Cu tur hende den team bo eigenlijk mas conoci p'e awor aki. Correcto. Y Y con esey a bin dilanti? Con esey a resalta? Esey ta hopi interesante, pasobra dado momento. Esey nos ke scucha. Correcto. Bo ta traha 10 aña y bo kier explora wak kico mas tin den mercado y bo ta mira con otro cosnan por bay, no? Anto, e no ta un cuestion di bon of malo, e ta un cuestion di otro. Right? Correcto, si. Anto, dat yega un momento cu bo ta tende cu un compania manera AFAS cu establece na Aruba. Bo kier tende, ok, alright. No, bo ta tende, si. Anto, pa mas importante ta cu di biata tin un klik na momento cu ami cu AFAS a topa otro riba nos caminda. Ken approach otro? Bo ta mi ta kere cu el a yega na otro. Si mi bisa bo cu e ta tal cos mas spontaan, cu bo ta tende via via y bo ta bisa manera cierto cos ta gewoon happen to be. Dus, na momento ey mi tin cu bisa fundador di AFAS y director di Caribe a contact mi persona toen de tijd. Anto, nos a papia y nos a cuminsa cu e idea nan y mi tin cu bisa di bia el a klik. Esey ta 10 aña pasa, cuando aña pasa? Na 2012. 2012. Si. Casi 2012, 2013. Dado momento el a bay Marchelie, nos a cuminsa e aventura pa bay establece aki nan pasobra. Bo ta wak con ora cu bo tin e sorto di charla aki, anto bo ta siña conoce mas. Ami honestamente a kere cu ta for di Corsou pa bin pa AFAS Ami anto bin. Tambe. Dus awor cu bo ta conta e story, mi tambe, oh, en berdad, iba menciona 20 aña, y bo traha 10 aña na Aruba. That is, bo sa, news. Mi ta kere hopi hende efo tambe. Semper ta conecta Rotmar cu AFAS, pero there's actually a story behind it. Pesey m'a bisa na cuminsamento, bo kico, let's get to know the person too. Pasobra e historia ey lo por ta hopi interesante. Pesey mi ta bisa bo practicamente ami ta kere cu tur cos cu bo hasi tin un motibo. E ta built up na something. Mi tambe ta completamente eens. Right. Dus ora oportunidad presenta, si bo no ta cla, bo no di identifica cu ta un oportunidad. Bo comprende? Exactamente. Dus ja, y na momento ey nos a cuminsa cu AFAS y ta bon pa bisa cu hopi hende no sa, pero AFAS su compania of su cliente di mas bieu na Aruba ta 26 aña caba cliente. Hopi hende no sa esey. No. Bo ta pensa cu nan a establece 2012, cu eu era na prome cliente. Correcto. Right? No, esey no ta e caso. E fundador di AFAS ta a skirbi e business plan of parti di dje na Aruba. Y Corsou. Durante vacacion cu nan ta aki na. Ora nan bin nan. Semper a keda e pensamento cu mester establece un branch na Aruba. Mescos cu tin na Corsou. Bo bisa di con asina cerca, pero e tabata di un parti estrategico. Pasobra nan a identifica cu Aruba tin e mercado. E oportunidad di mercado. Juist. Dus, na e momento ey, nos a cuminsa y m'a haya un manera di bisa na Hulandes, un handjevol klanten. Nos a cuminsa cu ne. Anto, el a bay asina di e momento cu nos a cuminsa, si nos fast forward te cu awe, bo ta papiando di un cantidad di cliente cu a bini erbij y naturalmente un team di cinco consultant cu ta na Aruba, cu ta traha dia hunto cu AFAS. Dus el a crece enormemente, nos a crece den e periodo cu ta tras di lomba di momento cu nos a cuminsa pa No, si. Esey ta e parti great como ta wak cu algo ta establece basically out of nothing, right? Anto cu awor aki e ta den bo encargo pa planta e semilla y pone crece, right? Si, wak, si bo wak, si nos So bo tin cierto foundation. Si, anto, si bo wak back e simia nos a plant'e naturalmente na momento cu AFAS tin prome cliente na akinan, pero ora bo establece localmente, cual ta lo cual ta e vision tambe di AFAS pa establece na Aruba localmente, nos a cuminsa natural ajusta tur cos pa por opera 100% na Aruba. Anto, un cos nan cu nos semper para p'e ta pa develop tur trahado di Aruba for di nos propio, laga nos bisa, atrobe mi su palabra hulandes, vijver. Pasobra bo kier pa un team A local touch. Juist, juist. Paso esey ta hopi importante pa por ajusta y no tur cos tin cu ajusta na bo, tras asina, y no tras asina. Anto, nos tin cu mira cu esey ta bata sigur algo cu awor cu ta duna su fruto nan. Paso, ja, nos operacion ta full adapta ariba e mercado. Esey mi kier a check. Dus AFAS a el a establece prome na Corsou cu el a bin Aruba? Si, nos tin na 2008 AFAS a establece na Corsou. Anto, atrobe na Corsou tambe tin hopi cliente caba. Pero un parti hopi crucial di vision di AFAS ta cu nos no kier ningun middleman. Di Ja, direct cu tu na cliente, no? Right. Juist. Pasobra bo kier tin pa e cliente sinti precies loke abo ta para p'e. Anto, esey ta e motibo cu na 2008 nos a establece na Corsou. Anto, nos tabata opera e cliente na Aruba for di Corsou. Pero esey no ta traha tampoco. Right? Durante cu tin un negoshi akinan y un filial na Corsou, vice-versa, bo sa cu cuminsa establece local. Dus, tur esaki a pone cu E ta straño, no? Mas nos isla chikito, Aruba y Corsou, relativamente. Pero gewoon e mercado akinan, esey ta un diferente caminda, ta exigi, mas cu con chikito nos ta, cu bo mester tin e presencia local ey. Di cierto local cu hende no ta pidi. Wak, cos ta cu nos a custuma cu tur cos ta cortico, cu cos ta lihe, cos ta war. Anto, e no tin niks te maken cu e isla so, tin te maken gewoon cu hecho cu bo kier cos pasa lihe. Right? Bo kier pasa mas lihe posibel. Paso nos gewoon custuma cu den 10 minuut nos ta tur caminda, right? Right, exacto. Dus esey ta un efecto cu nos mester ja, gewoon maneha bon. Mi tin cu bisa, sin embargo, cu nos team di Caribe, nos ta traha riba tur e islanan. Tur e seis islanan, nos ta traha riba, nos tin cliente tambe riba tur seis isla. Dus e bo ta un mix y tin coleganan di Corsou cu ta traha hunto cu coleganan na Aruba, na cliente na Aruba y vice-versa, coleganan na Aruba traha cu na cliente na Corsou y tur otro nan. Y nos tin cu bisa esey e combinacion perfecto. So, conhuntamente bo tin 5 consultant cu por serve tur e islanan. Ja, dus esey practicamente Bo ta mustra e local presence, but actually in the background, bo tin mas resources cu ta yuda bo tin whatever cu mester di parti servicio of parti tecnico. Juist, pasobra bo no ta bay keda inventa wiel di nobo y uiteindelijk bo tin un team mas grandi awor. Como, ne? Ki strategia boso nan a implementa pa introduci AFAS na Aruba? So, bo yega di bin implementa, ey, bo ban bende. No. Mi ta sigur hende nan di Hulanda, hende nan Dutch Caribbean, for Corsou, boso lo tin bepaalde strategia cu boso a prepara pa penetra e mercado akinan na Aruba. Sin importa giving away too much secrets, pero Mi ta kere un cos cu ta caracterisa nos ta diferente. Di prome momento cu nos establece, nos mustra di ta haci tur cos diferente. Den prome tabata un challenge. Pasobra bo ta stand out, anto no necesariamente positivo. Pasobra bo ta cierto cos mucho diferente y den un manera no ta comprende tur ora. Pero sin embargo, si bo ta consistente, e ta diferente y ta pay off. Dus esey mi por bisa bo, nos ta haci cos diferente. Anto, ora mi papia di diferente, mi ta papiando den tur aspecto. Por ehempel, Ta kòrda promé aña nos ta kera hasi un bus grandi ku AFAS t'ei. Right? Nos a sinta analisá kuantu e tempu e korant tin, kuantu radio, etcetera, etcetera. Nos por bisa ku nos a bai, ok, si nos bai manda algu pa tur korant, tur radio, nos ta logra hopi hende. Pero kiko un hende ta kumpra tur dia? Kiko hende ta kumpra? Pastechi? I don't know. Tambe. Koffie por ta. Pan. Pan, Pan, si, ma pensa riba esei, si. Dus nos a ser un deal ku panderia i nos a pone nos propaganda riba sako di pan. Ah, ok, si. Right? Sigur mi ta kòrda esei. Anto, ora bo sinta konta, bo sa den tres luna kuantu sako di pan bo ta paresé riba. Hopi. Right? I mi ta sigur ku bo paresé den kalke kliente su kas ku awor por ta ta kliente, pero e tempu e ta gewoon a mira, ey, AFAS. Right, eksakto. Dus kosnan asina nos ta semper hasi kosnan diferente. Pensa i hasi kos diferente ta e E, ya, bo bisa e loke ta identifiká AFAS. Pero mi ta kòrda tambe na kuminsamentu ora ku boso a bin, ora boso a introdusí boso mes, bo tabatin en bèrdat esaki pan, poko poko mi ta kòrda. E tempu mi ta kome pan ainda sin kome, awor mi no ta kome pan mas. Pastechi si. Pero e otro bo tabatin, boso tabatin un jingle tambe di AFAS. Si. Esei ta na kuminsamentu o esei a bin tiki despues? El a bin na 2015. Dus ongeveer un tres aña despues ni. Si. Wak, atrobe ta un kompania diferente, ta tin hopi aspekto. Komo komo AFAS, esaki ta kardinal den si bo bai AFAS Hulanda, AFAS Bèlgika, òf Kòrsou, òf Aruba, tur bo ta haña esaki ta bin bèk dilanti. Anto, komo kompania nos tin dies bia pa aña ku nos ta bin huntu. Ya, un bia pa luna, nos ta konsiderá e dia ei un dia pa nos. Right? Ku bo no ta bai kliente. Bo ta plania esaki. I un dje lunanan ei, Caribe tin ku hasi algu. Anto, e aña ei nos a disidí dikon nos no ta traha un video. Bo sa, den den Caribbean vibe. Anto, el a kuminsá komo un joke. Ya, ku nos ta bai hasi internamente. Pero el a bira algu ku el a resultá asina bon ku nos a paresé asta na televishonnan na Hulanda. Wow, ok. Ya. Nos Represent. Nos a duna asta live concert na Kroasia. Holo. Bo no ta kere, pero e ta atrobe durf, ya, tin un grupo ku ta durf i hasi kos diferente pasobra bo mester tin un grupo tambe ku ke ta hasi tipo kosnan. Dus. Right, dus esei ta, si, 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 e parti di, di, nan e parti hiring ku ta fit boso kultura ta, ta importante. Si, pasobra e, e ta un kos ku si bo ta un kompania asina i bo kier pa tur bo, bo trahadónan ta meskos, obviamente ta dos kos tin ku bo ta buska hendenan ku ta asina kaba òf hendenan ku potenshal paso den nos grupo tin hendenan ku ta introvert ku a bira awendia persona di mas extrovert ku tin. Dus e kultura por kambia un hende su aspekto pero atrobe konsistensia ta un ròl. Sí, konsistensia. Anto kua karakteristikanan bo ta boso ta buska ora di hire un hende? Mi ta kere un hende ku ta positivo, ya. Un hende ku por pensa diferente, pasobra atrobe esei ta un parti kardinal. Pasobra un kos ku nos ta hasi tur dia ta kambia manera hende ta traha pa mihó, right? Nos ta wak esei tur dia. Juist, dus. Of den nos line of business do. Juist, dus dado momento bo mester tin hendenan ku ta ku ta durf pa kambia tambe. Bo bo si bo ta tuma un hende ku ta keda pensa den den un bepaalde kosnan manera ta ta. E mesun e mesun box vision ei di ya dies, binti, trinta aña pasá. Korekto, e ta difísil e ora pa e persona ei por ta inspirá e otro persona. Dus pa bo tin esei mi lo bisa sigur bo ta un potenshal. Ya, dus por ta esaki ta un propaganda no pagá, pero sigur un hende ku e karakterístikanan ei ta fit den team sigur. I si bo ripará nos tur nos koleganan ta hendenan ku ku ya ta ta gusta hasi kosnan apart. Diferente. Hasi kosnan diferente na kliente. Bo ta ripará esaki konstantemente. I nan ta haña ruimte pa hasi esaki tambe. Esei ta importante ku nos tin ruimte pa hasi esaki paso uiteindelijk bo tin ku inspirá un hende si bo ke kambi'el. Sí, anto mi ta imaginá ku si bo kier pa bo employees ta manera free den nan manera di pensa, tambe bo mester duna nan e freedom ei tambe den nan personal life. Pasobra mi ta pensa un hende ku lo kier hasi kosnan diferente tambe ta gusta den su personal life manera biaha, por ta òf purba kosnan nobo. Anto no hopi trabou ta duna e flexibility ei. Wel, nos tin pruebanan. Nos tin un kolega ku 2 aña pasá el a bin serka nos, serka mi, el a bisa mi, "Bo sa kiko, Rotmar, mi tin e nesesidat pa bai un aña afó." Mi ta hari. Right? Den momento ei bo ta bisa e Kiko tu mi ta hasi? Tur e proyektonan, pero e persona ei tin su nesesidat. Abo bo por hasi dos kos: bis'é no por bai, eventually lo bai tòg i e lo no bin bèk nunka. Right? Òf bo por bis'é: "Take your time, enjoy i ora bo ta kla, obviamente si tin ruimte, bo ta mas ku welkom." Pasobra atrobe efekto ku abo ke bai, pero efekto ku business tambe ta sigui. Ja? Pero e persona ei ta bèk awe. I segun mi, m'a hasta lubidá ku el a bai. Di djele ei tempu ta pasa. Un aña práktikamente ta pasa asina lihe. Ja? Pero pa e persona un aña ta hopi importante. Dus den nos I bo no ke pèrdè talent. No. Right, so obviously e ta un talent, so si no bo no welcome it back. Korekto. Anto, kon nos a yega den kontakto ku e persona ei, e tabata ku vakansi na Aruba, un siman. Den un siman, el a kaba skol, el a dis bin ku vakansi pa dis free up i el a bai bin bèk. Dus, bo, ora bo haña talento, bo tin ku embrace, pero duna nan ruimte pa nan bisa bo kiko pa hasi mihó. Pasobra bo no ta tuma un hende pa dis bis'é ki pa hasi so. Sino, e no ta develop. Right? E úniko rason di ku mi ta hari, pasobra ami ku Jennifer nos tabatin diskushon ei tambe over di ki e pensamentu ta over di e flexibility ei ku bo sa si tin hendenan ke tuma kon ta yama nan? Nan tin un nòmber pa nan, sabbaticals, sabbatical leaves. Pasobra tin 3, 6 luna, un aña. Right, eksaktamente. I eigenlijk unda promé biaha mi a wòrdu exposed na esei, pasobra esei promé ku mi na Aruba ta kasi non-existent. Gewoon pasobra, ja, kustumber, no nesesidat, whatever may be. Trahando na Amerika, nan no ta tur kompania tin, obviously, pero den e kompania ku mi a traha, e nan si e sabbatical leave na ta un option komo benefit. Option. Naturalmente, bo tin ku konsiderá e mesun faktornan ku bo tambe a trese dilanti, pero at least e nan ta duna bo e oportunidat ei. Na Aruba awor aki, nan e no ta mesun open, pero mi ta kere eventualmente si bo tin hopi di upcoming companies nan eventualmente lo bai ta mas abrí p'esei, pasobra bo no ke pèrdè talent na final di dia. Pero bo sa, mi ta durf di bisa bo ku ta yega un punto ku pa tradishonal òf no ku kompania ta, si bo ke atraé talentonan ku ta bini, bo mester tin sierto kos No, no. otro pa atraé nan. I, bon, i pensei bisa up and coming companies ku ta mas open i receptive nesei nan, ku e tin konsekuensia pa e traditional companies nan. That is an interesting concept ku nan ku nos por kombersá mi ta kere henter anochi ku nan. Mi tin ku bisa si ku naturalmente nos ta den kontakto ku hopi kompania, mi ta bisa bo ku tin hopi kompania ku tin personanan ku ta hasi tipo di request nan asina aki i bisa di otro kompanianan lokal ku tambe duna oportunidat pa personanan. Dus e no ta un kos ku ta normal pa nos, pero mi ta kere mas bien pasobra nos no tin e personanan ku ta durf na hasi, pasobra bai un aña sin pago ta tuma otro tipo di kurashi tambe. Sí, exacto. Right? Exacto. Dus, Sí, pues, e importante pa sabbatical ta non-paid. Korekto. Sí, non-paid. Sí, dus, i si bo wak e planning di e kolega di mi aki, di el a bai, ta impreshonante. Si ami wak un planning asina so, mm. rason pa tuma un hende asina. Right, pasobra e tin un talent nan. Pa hasi esei. Right. Dus esei ta kosnan ku uiteindelijk no, mi no ta kere zozeer ku ta kompanianan no ta duna oportunidat, ta gewoon Ja, e oportunidat tambe tin ku presentá. Un hende tin ku durf di biega bisa su direkteur van: "Hey, mi ke bai un aña afó." I mi ta kere den previous generation no tabatin e durf ei pasobra they've been brought up that way. Semper awor asina, pero e generashon nobo, it's a different story. Korekto. Dus nos No, pero porque nada malo ku no. It's different, but we all change. No, nos ta kambia no solamente komo persona, nos ta kambia den nos e manera kon nos ta bida, e manera kon nos ta traha, e manera kon nos ke sigui floresé den nos karera, den e parti personal. It's a different world di aña 1980 ku 1990. Sigur, sigur. I komo mi ta kere komo kompanianan eksistente of up and coming, nan mester siña siña rekonosé ku bo kiko nos tin ku tene kuenta ku e kambionan tambe. Bon, abo bai 1990, pero mi ta bisa bo 2020 pa ya a kaba un kambio drástiko. Oh, so si. Pasó trahamentu na kas, 2 aña pasá, bo BCC, nan ta puntrabo ku bo ke traha forever na kas i no bin back kantoor. Pero awe un kos mas normal. Pasobra atrobe yama normal, e ta mas aseptabel. Ta bon. Atrobe pasobra tin hopi kaminda ku bai full back na e oude normal, pero esei ta kambionan ku nos a maak mee den e último aña sigur. Sí, pero den parti ei, ami ta wak un shift di hendenan ku bo sa ban bisa na Aruba, por ta ku hopi hende bai traha kas awo ku dus aña pasá ku pandemia. Nan wak ku nan por traha kas i hende por traha kas, anto nan por ta efficient. So nan ta mas open di por ta si mi aserká mi doño di trabou, mi sey mi por traha un dia for di kas, nan lo ta willing pa pensa. Paso el a pasa den pasado kaba, anto e por ta asina back. Mi ta kere el a wòrdu probá ku por. Sí. Anto e tata dus na Hulanda ku dus na Europa bo ami tata traha na Spaña. Anto mi tata mag di kies un dia pa mi traha for di kas. Anto esei nos tata hasi djis pa bo sa bo well-being, djis pa bo sa bo tin bo space of si bo tin ku hasi algo ku bo mester ta na kas, ori bo ta hasi e dia ku bo ta kies pa traha for di kas. Well-being very important, pero tin ora bo sa, tin ora there are circumstances, tin ora den your daily living ku tin ora ta forsá bo ku bo mester ta na kas, bijvoorbeeld. Korekto. En, toevallig mi mes pasa den dje siman pasá. Mi yu su klas bai den quarantaine. E ta na kas. E tin asina online courses, online classes, e tin ku Meet, misschien ga je werken kon. Imaginá bo ku Bo no ta por. Mi no ta por, bo sa, ja, mi tin mayor and everything, pero imaginá bo ku paski ku mi mester na traha 8 pa 5 i mi no mag di sali, paso por ta e no por a drenta den e classroom of kiko. I mi ta kere hopi mayornan tambe ta pasa door di esei awor aki, pero tin sierto kamindanan ku bo tin e flexibility ku toch bo por hasi, bo sa, mi bai na kas, mi ta traha kas, mi ta yuda en tur kos. Things have changed, my friend. Korekto. I dispensa esaki, no? Nos ta manda tur aña 300 studiante afó. Pero ora nan ta kla pa bin back, nan no ta bai wak salario so. Right? That has changed, right? Nan ta bai wak otro kosnan promé. Bo lo keda asombrá, pero No. salario is not the number one. Dus nos mes ta papia ku hopi personanan ku ta bini, anto ja, bo ta mira ku nan interes nan obviamente esei ta semper importante, kuantu mi ta bai gana. Pero next ta bini sierto preguntanan ku normalmente bo no bai, nos generashon no tabata hasi preguntanan. Nos generashon no ta eksigí tipo kosnan. Dus talentonan ku ta biniendo lo eksigí otro kosnan. Dus, ja, bo, E sabbatical ta un, no? I kua ta e preguntanan, djis pa kuriosidat? Wel, por ehèmpel, thuiswerken, manera bo ta bisa, ta un kos mas normal na Hulanda. Sí, ta Right? normal. Awor aki tin sierto kompania hasi parti integral di nan sistema. Right? Si un persona no tin vrijheid, e sinti ku no tin vrijheid, e mester ta 8 pa 5, e generashon di awor ta sinti manera ta hasta un prizonero. Pasobra mester ta 8 or na kantoor i 5 or. Kaminda e ta mira ku e ta produsí den 3 ora ta hasi bijvoorbeeld tur loke bo ke bo mester dje. Dus ta kosnan ku nan ta mira diferente. Pero, Ja, ta asina ta. Awor, naturalmente, tin deliver, bo tin ku deliver anyways. Ja, pero por ta mi ta kuminsá na kas, mi ta traha 7 pa 6. Den pandemia, mi ta kòrda, ami ta traha di 7'or i mei, mi tin ora 8 or ta bati, mi no sa mes. Dus mi ta traha mas ku ku si bo ta na kantor. Wak, bo tin e tipo di trabou nan ku ta customer service oriented, ja, en nan bo no hasi mucho, right? Dus bo No. bo mester tin ora 8 pa 5 so pa uur. Pero bo tin e back office related kon nan sales, whatever. Why are we restricted to 8 to 5? Korekto. Si bo hasi trabou den, ja, por ta bo den 8 ora, pero di kon within e 8 to 5 confines, nee, maar bo di, e por ta 6 pa 3. Pero E por ta 10 pa 7. I tin ora bo tin ku pensa ku si nos tin mester di 9 customer agent, ku awor aki nos mester 9 ainda, i por ta bo mester 5 i 4 tambe hasi algo otro diferente den laga nan tambe develop pa otro skills nan. Dus o tur kos ta kambiando. Si, si, si. I e kambio ei nos ta ripar'é, pasobra obviamente nos ta den business di outomatisashon i digitalisashon. Ja, ta e dos kosnan ku práktikamente ta e core di nos business i te sa ku ta lokual nos ta mira ta kambiando drástikamente na Aruba awor. Pero ora boso a bin Aruba 2012, ku boso a introdusí AFAS, ku ta mane un software ku ta outomatisá, anto ora boso ta presentá na kliente kon nan ta tum'é, dus kuantu meetings boso ta tin mester pa konvensé un kliente ku e un software ku ta bai traha dus di un manera efisiente? Hopi. Hopi. I mi tin ku bisa ku ta tin momentonan ku bo ta challenge, obviamente, pasobra práktikamente bo tin ku prueba bo mes. E tempu mm loke bo ta papia ta zona manera abracadabra. Fairy tale, yes, korekto. Pasobra atrobe e ta zona manera mucho perfekto. Ja? Mi ta kòrda ora ami mes bai Hulanda, den e kantor na Hulanda, nos tatin tres printer, anto ta printer nan 3D na 2013. Dus It's a regular printer, non-existent. Right? Pasobra nos a forsa nos mes komo kompania ku si nos ta papia di digitalisashon i outomatisashon, nos mes mester duna un bon voorbeeld. Esei ta berdat. Ja? Pero Esei ta un printers no. Ja, korekto. Awor, ora bo bin back bo papia di esei, ja, promé kos ku tende, ja, wishful thinking. Pero awe mi por bisa ku tin kliente, ku nos tin prueba di esei, ku práktikamente el a yega hasta asina leu na remodelá full nan departamento finansiero. Pasobra nan no mester tur papel na mas. Dus e proseso a tuma su tempu, i tin ku bisa berdat, el a tuma su tempu, el a tuma hopi ora pa por konvensé, pero mi ta bisa mas bien inspirá. Inspirá. Pasobra ora bo ke purba kambia un persona, purba konvensé, por ta e ta wòrdu konvensí na momento, pero asina kambia di pensamentu trobe, e ta kai back na manera ku ta. Pero si bo inspirá un hende pa pensa diferente, ora si kos por kambia. Anto, mes tambe pidi pa kambia ora. Anto, esei tambe ta nos filosofia, pasobra nos sistema no ta para ketu. Dus, na momento ei, tabata difísil, pero awor mi tin ku bisa, ta hopi fásil nos mira kuantu kliente ta willing pa kambia, kuantu kliente ke tuma e stap di bai hasi kos mas efisiente. Paso, mi mes tin 20 aña traha den e tereno aki, i mi tin ku bisa ku e promé 10 aña, 5 aña, práktikamente nos trabou ta mirá komo trabou tékniko. Awendia, el a shift kompleto. Pasobra, poko poko, tur kos ku ta tékniko ta Outomátiko kaba. Ta outomátiko. Na mester ta pasado. Loke bo tin ku kambia pa ta diferente, ta usa outomatisashon pa tin un advantage, dus un bentaha den bo trabou. Kon bo por hasi bo trabou mas fásil usando outomatisashon? Pasobra si bo pensa bon, si outomatisashon ta eksistí asina hopi, di kon ta un kompania no por ta efisiente. Pero e pensamentu ta ku awor aki outomatisashon Ta eigenlijk ta supposed di yuda bo cambia e procesonan. Cambia e procesonan. Y con bo ta haya e mentality e maturity level awor aki na Aruba? Hopi halto. Hopi halto, pasobra si mi mira e cantidad di proyectonan cu nos ta haci y e nivel di cambio, impacto di cambio vooral, mi por bisa hopi halto. Mi ta un simpel voorbeeld. Ehempel, na 2013, 2014, nos a implementa un sistema pa pidi vakantie. Right? Right. E tempo ey, pa definitie, bo ta hende ta pidi vakantie pa Papel. Right? Papel, firma, aki, aha. Correcto. Y conta cuanto dia tin, kico verifica. Correcto. My God. Anto, War di 2000 kico? 2014. 2004. Right? Ok, na Aruba, na Aruba, Si. na Aruba si. Si. 2014, right? Anto, pero na 2014 caba, e persona ey tabata book su ticket online. Right. E tabata check-in Correcto. online. Correcto. Si, klopt. Pero ora yega e punto di pidi su vakantie, ta pidi un papel. Awor di con. Paso. E werkgever? Paso mi ta kere sistema t'ey. Correcto, pero e digitalisacion y automatisacion no tabata integra den e proceso. Paso ma tin un sistema pa calcula e vakantie. Simplemente un hende ta calcula. Anto, ami ta pidi riba papel, un hende ta Pero esey persona no ta acostumbra cu ne. Pero correcto, pero e automatisacion tabata posibel. Hopi prome caba. Si, si, si. Dus, kico mi kier bisa cu esey, actualmente, na momento cu e compania yega na punto pa cuminsa, in ieder geval cu nos cuminsa, esey no tin ningun punto di discusion. E ta un cos cu ta di normal bo ta asumi cu ta asina. Asina tin hopi cosnan cu ta procesonan cu bo ta laga nos na Hulandes nan ta bisa werk laten verdampen. Cu e trabou di e persona di recurso humano y cu ta haciendo calcula e vakantie ta un trabou innecesario. Non awor aki non-existent. Right. Correcto. Pero esey ta caba. Pero sin embargo, awor aki e un cos cu Pero di con kico haci cu awor aki el a bira cos? Pasobra e un Pues esey ta prome pre-COVID, no was COVID. Dus kico ki punto a yega cu awor aki tur clientenan of e persona cu bo ta referiendo nan a realisa cu kico mi por haci tur cu aki digital. Bon, e Automatisa. Bon, Miho pa bisa. pa cuminsa, e ta rekeri naturalmente un sistema cu por haci tur cos, Right. ja? Pero e ta gewoon un cambio. Anto, e cambio ey, so pa puntra mi cu e nivel di madurez ta ora di papia di automatisacion y mi bisa hopi halto. Pasobra tur proyecto cu cuminsa conhuntamente nos ta directamente na kico nos por elimina. Y un otro cos cu a cambia mas hopi mes, ta aspecto cu tabata mira automatisacion antes. Antes nan tabata busca e miho software pa haci cada cos. Awor aki, Nan ta wak un cu por haci tur. Juist, pasobra a keda proba cu no por yega maximo eficiencia si bo tin diferente sistema. Exacto. Esey ta un cambio cu nos ta wak hopi tambe. Den e mundo, ja, no solamente na Aruba, pero mundo internacional. Correcto. Tur ta purba di haci integration, mayoria di sistemanan cu ta awor aki existente ta purba migrate tur cos den uno. Correcto. Y no tin diferente aplicacionnan y mi ta corda tempo ey, sobre nos bay controla diferente di companianan ban cuminsa dis local cu mayoria tur di nan tin integration cu un diferente third party app. Anto, e tempo no ni cloud solution, dus e tempo ey tur ta manual, dus echte softwares nan mes. Anto, bo tin cu traha tur diferente interfaces nan. Interface ta e palabra di tur audits nan e tempo ey. Awor cu interfaces no ta existi mas, awor aki tur cos ta integration API. Correcto. Bay no tin mas leu locual cu bo ta referiendo, bo no bay ni API integration, mas awor aki un sistema ta acapara mayoria di diferente procesonan. Correcto. Dus, Mi sa cu AFAS unda nan. Si, dus esey ta nos punto di bista tambe. Nos ta kere, no solamente nos tin sistema pa haci, pero nos tin un vision asina. Nos ta kere ferviente cu pa tin un proceso eficiente y mester ta integra. Ja, na momento cu hende pidi un vakantie, ami no mester un persona di recurso humano pa bisa mi cuanto dia mi tin. Mi sa for di inicio di aña cuanto dia mi tin derecho riba dje. Dus ta cuestion di pone cu kita. Bon, awor aki ta mas leu, right? Awor aki mayoria hende tin un account personal cu nan ta subi y nan ta wak, ey, esaki ta, esaki ta cuanto vakantie mi tin. Correcto. Nos na Aruba, nos tin un sistema riba nos telefon, of tur cliente tin esaki, y mi por bisa bo cu na Aruba, mi ta durf di bisa, tin mas cu 20 mil hende ta cana rond cu e app riba nan telefon. Si, di berdad. Si. Dus e ta un business app hopi usa. No solamente bo ta pidi pa vakantie, pero practicamente hendenan cu, por ehempel, ta haci compras. Ja, tuma autorisa compra nan den compania, anto un proceso tambe hopi importante, pasobra tur compania ta haci compra. Right, correcto. Right? Dus si ami ta e persona pa mi aproba esaki, pakico mi tin cu warda te ora mi ta na kantoor pa haci? Ja, via di mi telefon mi por haci. Anto asina ey bo ta minimalisa e tempo di na momento cu mi mester dje, dus e necesidad ta presenta, te na momento cu bo aprobacion. Anto esey ta importante pa e compania. Anto esaki ta caminda nos sigur ta un rol. Si, anto ey ta hopi eficiente tambe. Mi kier a puntra dor cu Rodmar a bisa prome cu AFAS tin ban bisa e ta tur cos den un software. Cua ta e best feature cu AFAS tin? Mi ta kere Bo por bisa mi of cu abo ta kere tin. Mi ta kere e miho caracteristica di nos sistema ta e hecho cu si ami ta un director di un compania, mi no necesariamente mester di un hende pa mi tin vista riba mi operacion. Dus esey lo ta e funcionalidad di mas importante. Nos ta parece, obviamente, ora bo ta automatisa, no tur bia bo focus ta kico e director tin mester, paso director ta haya tur cos for di su managers, right? Exacto. Esey ta e manera cu el a traha semper. Pero tin suficiente director cu ta hands-on cu mi kier tuma cierto decision. Ja? A base di informacion. A base di informacion. Y mi kier haci vooral den mi tempo. Right? Right, si, esey ta un punto importante, den su tempo. Den mi tempo. Dus si bo tin un sistema in place, door cu ta integra, ja, procesonan ta cana automaticamente. Si mi kier sa awor aki cuanto vakantie tin pending, pasobra pandemia a dal aden, mi tin tur na cas y mi kier analisa cuanto vakantie liability mi tin. Mi por wak esaki. Pero na otro banda mi por wak tambe cuanto compra tin pending, cuanto commitment mi tin como compania. Paso ta dos gasto, right? Right. Dus cos asina mi por bisa bo ta un funcionalidad of ta funcionalidadnan cu mi lo bisa lo tin miho aspecto di nos sistema. Ok, so esey kiermen bo ban bisa un manager of director di un compania por wak un overview di un compania den un real time, ban bisa. Si. It's up to date. Si, pasobra trobe no ta e informacion cu ta yega, pasobra trobe tin yen tools nan pa por haci esaki, pero si bo no tin data, si bo no tin sistema integra, bo tin un sistema cu un hende so ta beheer un caminda, maneha un caminda, prome cu bo saca informacion, bo mester di dje, for di dje, right? Right. But bo sa berdad tin cu wara cu bo sa full parte di purchasing, wara updated, uploaded, prome cu tin informacion completo. Correcto. Y aki nan ta integra den un. Aki nan ta integra den un. Dus e aspecto e un aspecto cu mi por bisa bo ta un caracteristica cu, ja, hopi caminda ta gusta. Ja, si pasobra naturalmente y nan ta tuma decision cu informacion. Dus no ta aki nan so, pero tur parte di caminda AFAS ta ta masha e ta un feature cu ta bin back como e motibo pakico nan a kies pa AFAS. Ja, mi por bisa bo, por ehempel, na Hulanda, nos a subi mercado, drenta mercado di hospital. Hospital pa aña nunca tabata kere cu un sistema integra por funciona pa Right. Mm -hmm. Tin hopi elemento nan. Nan tin hopi elemento. Funciona. Sin embargo, 60% di hospital na Hulanda awor ta usando nos sistema. Esey na Aruba? Y den regio, AFAS. y den regio, tur hospital ta usando. Ok. Indirecto. Contesta indirectamente. Dus nan ta usa ban bisa pa ora un hende cu bira malo si mester di algo, nan ta pone den un checklist. E ta un ja, real time wak, checklist. Bo tin dos proceso den hopi compania. Bo tin naturalmente e parti di core, e proceso principal, y bo tin naturalmente procesonan cu ta sostene e core pa funciona, dus ondersteunen. Tin compania cu tanto e core como e ondersteunen tambe den nos sistema, right? Pero, por ehempel, manera un hospital, esey no ta posibel. Pasobra bo tin un sistema di pashent, cual ta priva, esey no ta bay den ningun sistema, solamente di dokter, no. Pero bo tin cantidad di proceso den un hospital, por ehempel, cu si, por. Anto, asina, tin varios compania, no, manera banco, compania di seguro, tur cu ta nos clientenan, airport, no, tur ta compania nan cu nan core business ta keda den un bepaalde sistema. Correcto. Pero tur loke ta sistema administrativo ta nos focus. Nos ta automatisa tur cos cu ta sistema, proceso no administrativo, nos ta automatisa. Dus esey ta eigenlijk nos kern. Nos tin un seccion special, pero nos tin pa ultimo dos pregunta. Mi tin un pregunta Si, mas. Mi tambe tin un mas. Dal bay. Ok, dor cu bo a bin na Aru, well, AFAS a cuminsa na 2012. M'a wak riba bo LinkedIn, cu AFAS ta bo trabou mas largo cu b'a tin, right? Ah. So, dor cu b'a tuma e challenge ey, cua ta cua bo ta kere e tabata ta bo biggest challenge ora b'a tuma e rol di AFAS e ora ey y awo? Kico el a, dus kico por cambia in between? Dus b'a cuminsa cu e challenge di convence hende pa bira automatisa. Mi ta kere. Anto awo kico ta bo biggest challenge? Well, mi ta kere, si mi bisa challenge, lo cual mi a challenge mi mes for inicio te cu awor, ta pa e lo cual a pone ami cu AFAS yega na otro de toen de tijd. Mi por kristaliseren tur dia. Pasobra m'a cana hopi den mercado. Ja, mi ta mira kiko nos ta mester e cambio. Dus practicamente ora a m'a cuminsa cu AFAS aki nan nos a cuminsa riba e cambio ey. Ja, dus si bo bisa mi cua ta mi challenge personal, ta cada cliente cu mi ta na dje, mi ke purba na letterlijk haci un cambio di berdad. Right? Dus Un impacto. Impacto. Dus tur cliente, mi por bisa bo, si bo puntra mi, explica bo cua ta impacto na cada cliente, nos por pasa papia riba dje. Pasobra esey ta gewoon un challenge personal. Atrobe, mi filosofia ta semper for di punto di vista di haci un su trabou mas facil. Si, esey tambe di dor cu bo ta floho. Juist. Anto, No, pero esey ta bon. Bo ta traha Esey eficiente. ta bon. Exactamente. Eficiente. Pero ken a bisa esey? Bo ta corda ken a bisa esey? Mi ta prefera di hire un hende cu ta floho. Paso e lo, Giovanni? E No? lo, e lo busca manera mas facil pa yega na su Ken- meta. Giovanni, no? Steve Jobs. Steve Jobs. Si. No? Si. Si, mi kier sabi si. Steve Jobs, pero hende menciona. No, Carlos a menciona. Tin hende menciona cu tin. No, m'a menciona. Ah, bo menciona? No trabou, pero Ah, bo no ok. corda. No, wak, uiteindelijk It's all business related. e trobe ta gewoon een personal challenge. Tur hende mester tin algo ta drive nan. Anto, mi ta kere cada collega cu mi puntra lo tin algo cu ta drive nan. Pero bottom line, e nan e motivacion ta cuminsa. Right? Dus bo ta den un omgeving, pero bo mester tin algo ta drive bo. Yes, e berdad. All right. Cool. Hey, very good. Nos tin un seccion cu nos ta bay finalisa nos podcast ya, eh? Ok. Anto, si bay tin DJ caba, pero nos tin un seccion special yama Lucky 21. Di con 21, pues nos tin 21 questions cu ta relata na AFAS y of Rotmar. Well, mi ta kere si mi no ta sa DJ lo m'a pensa cu ta dor cu awe ta dia 21. Tambe por. Hey, by the way, no, Tambe, awe ta 21 di september, right? 21, aña 21. Y, ora, dia 21, ora, esey e 09. No, si, no, ta tin un cos mas di 21. Laga aki cu ta. Nan a manda mi awe. Si? Si, si, si. Toevallig ta... Ja, mi tin ku manda saludo pa mi, pa mi mama. E esun ku manda mi. Ja, unda ta atrobe aki? Dia 21, aña 21. Aña 21 i kiko tabata e otro? Um, Contra mi bai awor aki. Dia 21, aña 21, siglo 21. Sí. Ma pensa sei. 21st century. Correcto. Sí. Dia especial. Ja. Y te pensé botar no show también. 21. Tu gosta 21, awe. Lucky No. 21. 21 questions, not rapid fire questions. Prome cos ku bin den bo cabes. Shoot. Bo mag di shute. Okay. Anto nos ta pasa door di djele. E na pone ami cuminsa aki. Ok. Sí. Kiko ta bo biggest failure? Kiko bas, no, kiko ta bo biggest failure? I te kere. No, no. Semper mi kere yega Olimpiada, pero mi sa dikon. Ah, sí. Sí. Ja? Ja. Eh, si bo lo compara bo mes cu un animal, cua e lo ta y dicon? Macaco. Dicon? Paso mi ta gusta ta e macaco di hasi hasi joke. Cua ta de laatste regalo cu bo cumpra pa un hende? De laatste regalo cu bo cumpra pa un hende? Mi yu cu hasi aña siman pasa. Net un siman pasa. Ok, great. Pabien ainda. Si. Si bo lo ta able di cambia bo nomber pa business, bo lo cambia? Dus. No. No. Bon, naast. Um, kon bo kier pa hende korda bo? Alegria. Sí, that's probably true. Yep. Kuantu buki bo a lesa e aña aki? Niun. Niun. No. Kua ta e most useless talent ku bo tin? Deporte. E ta useless? Dus si mi manera mi ta bisa bo ku mi mi ta gusta deporte. Right. Pero mi ta kere si si mi a hasi deporte mas serio. Right. Lo mi ta kere. Bo lo Ja. yega. Kua celebrity bo ta admire mas? Mi lo bisa Denzel. Yeah. So. Good one. Kua technology lo transforma futuro? Mi ta kere artificial intelligence. So, mi ta kere esei ta, si mi bisa bo ku nos mes ta bezig kaba, mi, mi tin sigur ku esaki ta e next thing. Ok. Kua ta bo best feature? Komprenshon. Komprenshon. Do you wanna be a millionaire? Sigur. Kuantu ora bo ta traha pa dia normalmente? 24. Ah, porque vampiro bo ta, bo ta drumi. No, paso tin ora bo ta bini riba idea na anochi. Sí, sí. Ora bo lanta mainta ora idea ta pop up. Dus den anochi. Si bo hay un solucion anochi, ki bo ta haci? Lubid'é? No, toch? No, Dus, that den sentido sounds ei. very familiar. Kua ta e mihó trabou ku bo yega di tin? Puntr'é toch. Afas. Ki, kiko bo ta hasi den bo tempo liber? Buska kos di hasi. Si plaka no tabata un issue, kiko bo lo ta hasi pa bida? Biaha. Yeah. Definitely. Kon bo rutina di mainta ta normalmente? Lanta i wak ESPN. Mi mester di e ora di noticia ei, di deporte. Asina mi ta start mi dia. Ok. Nos ta puntra toch, pero um, bo ta un introvert of un extrovert? Tin ora ta parce, bo sa? Tin ora ta parce. Tin hende ku ta bisa rot, ma ta serio. Pero mi ta kere gewoon mi sa ki ora bo gewoon bo tin ku skucha so. Ja. Mi ta gusta You papia. choose. Si, mi ta gusta papia, pero mi ta mi por skucha tambe ku tin ora bo ta pensa ku hey bon rot ma ta rabiata. I e ta pret ku tur kaminda ku mi hasi esei of ku mi ripara ku awor ku mi ke skucha so. Right. Tin hopi bianan ta puntra mi, bo ke pasaba? Bo ta oké? Si, bo ta oké. Aha. Yeah. Kua ta bo miedu mas grandi manera e manager di AFAS? Si niun hende no ke automatisá mas. Ja. Ja, sí, de verdad. Ki ta bo dicho of frase favorito? Mi ta kere si mi frase favorito lo ta grandura di bo stapnan no ta relevante basta tin progreso. Si. No, like that one. Good one. Si. Ora bo tabata chikito, kiko bo kier a bira? Prome ku bo 16 aña, así. Mi bo bisa bo piloot. Piloot? Eh, no sa ese hobby, no? Si, hobby. Si, no. I mi ta kòrda toen de tijd, mi ta ta hasta den JBL, ku ta Jeugd Luchtvaartbrigadier. Okay. Paso, somehow mi ta ta pens'é, pero mi nunka a durf. Mi ta gusta biaha, si, pero mi no a durf di hasié, no. Ultimo, sega ultimo 21 graba aki. Yes. Kua ta un kantika ku los describe bo mes na e momentonan aki? Dis mi mes. Un kantika? Si, Dis mi mes. Dis mi mes, ta ken ta kanta esei? Levi Silvani. Ok, nos ta nos tengo YouTube. Sí. Mi no conoce. Busqué. Nos ta busqué. Mi voy pone aki. Pone on. Rodmar, mi ke agradeci bo inmensamente pa prome ku tur kos aseptá e invitashon di ta ku nos kinan den Florin Talk, episode number 16. Mi ta kere e nos a wak un otro perspektiva, no solamente di Rodmar, pero di AFAS tambe, kon anan a integrá den e merkado kinan na Aruba. Ki strategianan tabatin, e challengesnan ku boso a enkontrá boso mes ku nele. Bo sa diferente fasetanan ku mi ta kere ta importante ku tòg e podcast viewers en listenersnan tambe por haña algu fi djele. Na final di dia e show aki tambe ta pa trese informashon dilanti, no solamente konosé e persona di e guest, pero tambe trese informashonnan ku bo sa ku anan tambe por usa i ta relevante pa Hey, pa nos tin un mihor business society ki nan na, na Aruba. Dus mi ke agradeci bo inmensamente pa e invitacion en hopefully bo lo ta back soon atrobe. Sí, mi ke mi ke duna bosnan un palabra di elogio tambe pa e show. Mi ta kere tipo di shownan asina ta ta algo great, ta algo ku ta falta na Aruba. I ya, promé ku a invitashon mi ta ta skuch'el e kaba. Dus, i no pasobra mi konosé bo, simplemente pasobra, ya, ta great pa bo tende, pasobra hopi bia talk show ta den un otro aspekto, tòg? Den otro direkshon. Anto, business tòg, ya, nos komo e komunidat di business mester di kosnan asina aki. Pa bo share, share knowledge, no? Exactamente, exactamente. Y manera, ya, mi, mi bisa den e diferente shownan tambe, mi sa cu na cuminsamentu nos haci echt hopi, bo sa. Sa hopi di cu, cu startups, cu, bo sa, cu entrepreneurship, e koning, y nos ta prueba varia naturalmente tambe di tin otro tipo di, di, di topico, diferente organisacionnan. E siguiente simannan cu ta bay bin, e ta bay varia basta. Pero mi ta kere tòg informashon al kaso. En bèrdat mi ta kere e informashon ei mi ta kere ta nesesario pa pa nos komunidat pasobra sea pa sea ku nan tin informashon pa nas òf at least ku nan tin informashon ku por no solamente innovate pero ku por inspirá otro hendenan. Inspirashon, inspirashon ta move. Si, eksaktamente. Dus no, thank you very much. Mi co-host Jennifer, as usual, thank you. Bo tin Sí, mi Un par kier, di- mi kier djis lesa e comments. Por ehempel, Judela Chirino a comment over di Rodmar, ku e ta un hopi bon mentor. So, esei la comment. Clientenan esei ta. Tambe Omar Steve, el a bisa ku ta un nice topic. So, danki pa e commentsnan ku nos a haya awe. Sí, sí, sigur, sigur. Nos a gradisí nan. Danki pa pa tune in. Hopefully e informashon ta ta valioso pa bosonan. Esaki ta ta Florin Talk, episode number 16 kaba, aki na riba e plataforma di Soppy Mix Studios. Esun ku ta hasi naturalmente Soppy Mix Studio posibel ta Subway Swing Masters ku ku Credits ku ta e patrosinadornan di e plataforma. Florin Talk ta wòrdu presentá pa Monarch CPA LLC. E accountantnan di siglo 21. Mas 21 aki. Sí, mas 21. Mas 21. Mas 21. Y naturalmente tune in. Nos ta ekinan tur djamars 6 or pa 7 or. Otro siman nos tin episode numero 17. Nos tin un recurring of un guest ku a yegi bin kaba den credits. Pero naturalmente nos lo bin otro topiconan interesante. Nos tin notaris Helmeyer ku lo ta bai ta presente. Dus Mayren ku Crystal lo bai ta ei seka nos otro siman. Dus danki pa tune in awe. Tune in otro siman atrobe. Seis or nos ta ei djamars atardi Florin Talk. We sign out. Te oro.